Ketengsi kardam kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara doana fansta mihla pen pini la so video long nali tumpan nang kethan ponji la bangke Elitum along Kopi pia dokumensi Kedo Nangji la pen government scheme dong si Elitum apply dunji ba government scheme ali chu endunji polte Kopi pia dokumensi Kenangsot sotma la so potak pini nali tumhan la so video long nang than pachini ponik po jong se nali tum la so YouTube channel la anta subscribe kelang po subscribe ingon la pen videos tami nali tum share ponikon tang non pathek pen Kopi pia dokumensi ka important ma la so documents aputak le lang pon lo nang la pen je than tang non je than pon lo nang Assam te India lo kido lo plo tang te Kopi pia dokumensi Kenangsot sot mate important ma pinila so puthak pathek pen la so video long lang pon lo nang Kecheng sila bangke personal identity proof a documents la bangke personal identity proof a documents ke doneng ji la bangke kecheng sila ke Aadhaar card doneng ji Aadhaar card bang dovek nang po la pen nalitum Aadhaar card sita mi totally update thai nang po mate biometric puno address puno lahis tame choglim nang po la pen voter id sita me personal identity proof a documents lo labang so voter ID labang ke election commission of India hin pensi KP pon lo mate epic puta pupon lo lapen third number labang ke pan card labang ke dovek na po pan card labang ke copy athe si doneng jima upload tang te lata financial verification lo for taxation and financial verification jong si Elitum bank account ingpu igzi lapenane loan and loan igzi upload tang te Elitum along pan card labang ke dovek nang po lapen passport labang ke Elitum long do tame ave tame jong sinalitum passport selam un pulte ke dosi ke melo passport lapen puthot dak kenang thui ji labang ke driving license tame la takenang so documents lo driving license pen da penang an akam labang ke Elitum claim pon un driving license pulotang tel labang ke gari evidently ni ke driving mani like driving license tangli bubang ke kalilo driving license tame gari motor le ave pins tame labang so a driving license labang ke dosi ke melo asi la driving license tame important mate personal identity proof lo lason thak birth certificate lata proof of age afano labang ke arta afan birth certificate sitame Kenangsot lo jong si Elitum along Aadhaar card ave voter ID ave pan card ave driving license ave pulote birth certificate sitame donang po labang so birth certificate pen Elitum penang an a documents labang ke semarpon ikmelo lapen employment ID labang ke la service employees atuma panlo mate woreng warsai ke claim atum labang ke alang Elitum la employment ID mate service ID labang ke donang po lapen dang lang pon thulo nang number 2 along number 2 pulo tang te address proof documents address proof afan Elitum documents Kopi pia sonsi kenangji laki kechengsi electric bill kalipote water bill gas bill lai Elitum long donang po address proof afan jongsi lahai avi pustami ration card kalipote land documents jama bandi tame pata tame ownership proof labang donang po lapen rent agreement labang ke do tame ave tame passbook bank passbook la donang ji lapen property tax municipal bill hais tame donang ji resident evidence afan kalipote Elitum along domicile certificate mate permanent residence certificate labang ke nang iksod lo address proof afan bangke mate proof address proof a documents bangke lapen number 3 long Kedo Nangji labang ke lasan lo income lapen caste community documents labang Kopi pia son lo pulte Elitum along income certificate lata Kedo Nangji Kenangsot lo lapen caste certificate son thak dak la kapre category lo stame Elitum ST Hills atum long bangke la income lapen caste certificate donangji lapen BPL mate APL card ration card puta pudamdam la so card dunapa kalli puta minority card labang ke minority community scheme afano lahai bang ke nangne Elitum long ke dunai income mate caste community documents labang ke income certificate lapen caste certificate lapen BPL APL labang so card bang ke donang po lapen
education qualification documents de education qualification polte labang ke lochar le pin atom stame abis ke ong kalistame class 4 ke pas laso a documents ane donengji Elitum malong stame penangan langdam lo polte kachari le tum seong hakoko penaan arleng sar tumang kachari le dalos stame jong se la kachari non Charlie Boy pulta lang litum malong documents ke dunengji school leaving certificate mate transfer TC certificate dunang po lapen kumani jong si SSLC SS marksheet lapen certificate dunengji SS pass mate SSLC pass lo pulotangte lapen degree kachar litum stame degree lapen diploma certificate dunengji lahaya son la education certificate labangke kenang iksolo jong sinalitum education charli dun pulotangte lapen number 5 labang ke employment lapen financial documents copy paste on siki doneng jima employment exchange registration card la donang po experience certificate lahai bang ke job offer lo lapen la salary slip lahai appointment letter lahai bang ke la important labang ke service ki do tum lo lahai bang ke donang po lang litum no bank passbook lapen account statement lahai ta doneng lapen self declaration form mate income for family details lahai bang ke elitum no kai kis tami donang po lapen number 6 long lang pon lo pulte labang ke family lapen social documents lo lahai documents copy paste on lo pultangte marriage certificate lapen death certificate family tree certificate lahai bang ke la important te elitum nong do tami ave tami labang ke tame puthot la government scheme jong si elitum jogdon exi lapen apply don exi pulte labang ke nani tum la 7 number long thek pon long ekpo government scheme ali chu endunji afan stami documents ki doneng ji labang ke Kenangsot urunadoi punon lapen la self help group batum tangka puno suri ke batangka puno lapen penan la government scheme de ale la chu endunji pulte documents pangke ki doneng ji labang ke Kenangsot lo jong si hem solong amenang le dun puai fis tami documents sabi pulte labang so hem so stami long don de dat po lapen urunadoi apply don ji pustami lata documents avi pulote la solis tami long le dat po si government scheme ka apply don ji afan ko pp documents lata Kenangsot no kitengsi Aadhaar card lapang ke mandatory lo duvek nang po Aadhaar card lapen bank passbook lata duvek nang po lapen income certificate labang ke ahot adak pen nang kok titi tami income certificates tami already selam der lo pulote lata mo ifrang ki joy ki ji afan no lapen domicile proof mate residential proof las lobang so certificates tame duneng ji adhok scheme long bang lahai tame hang pondat lapen voter id ration card lat dovek nang po lapen caste certificates tame ahoda dak pen hang pondat titi do lapen mobile number la Aadhaar card long kilinga mobile number labang ke do vek nang po jong si la Aadhaar card pen kiling a mobile number jong si pareng et e avi purotang te ilitum ke long nang jia sonanta long le data tek athema non molom ki la Aadhaar card pen kiling a mobile number la bangke kido vek bangke nang solo la se along tin ba kapre dim bangke biometric bangke long verve biometric machine la bangke stame jong se mobile number link do pote la bang prap nai lo OTP ke senji afan la bangke la pen passport size photo di la takai ke stame ili tumalong selam tang sibinang po la selam tang bilo pulo tang timo emergency ho stame Elitum pidon long po la si putra ajut pon thu igon nang litum government scheme ka apply dun ji afan Aadhaar card doneng ji bank passbook income certificate lapen residential mate domicile proof voter id ration card doneng ji caste certificate mobile number labang ke Aadhaar card pen kiling mobile number nang po lapen passport size photo labang ke Elitum long ready tang si donang po hai bang ke lapen photograph lapen other attach di photograph copy paste on sigi doneng ji pulotang te lata photograph bang lasono recent passport size photo labang ke 2 kali 3 copies binang po lapen signature thumb inspiration on white paper lata kai kit lata doneng ji lapen scanned copy jpeg pdf format for online submission jong si online kuna ne piduneng ji pule documents nalitum la jpeg lapen pdf file nalitum lai bang mobile long jong si ready get lo pulte munang litum nani pido nangji kustami joy ke penang litum pido nong po la penong se offline na process se alang litum exam pulte la ta joy ke pen alang litum kilong fan la se photos tami already
already customer tangsi binang po lapen white paper long signatures tame already kipi tangsi binang po. Lapen tips for Assam resident lason lo keep digital copy PDF image of all documents. Nasi mobile long jo mobile use polo tang tenang litum documents bang pocket long chita pon hupen ponting ay nang nilo nang litum siya file lo da create no kalte DigiLocker pustami do DigiLocker long nang litum add ikhano documents ke doan nang litum Kenangsot documents labang ke Aadhaar card, PAN card, lapen education qualification lahay documents lapen ang to na documents nang litum DigiLocker long pen add pon igmelo lahay hello important na documents documents sabi pulte non molam ke just size tami hotline Elitum dams tami sai chongdat tami chongdat damji pule matha poifis tami documents pangke na hang igdela si documents tami Kedo Nangji Kenangsot lo important documents la son by Aadhaar card, voter ID, PAN card, lapen driving license, birth certificate, lahai bangke nang wek ration card hodi family pian pen ration card donangji job card donangji lapen penaan la documents ili tumalong la bangke kai kis tami un polte ready khai nang po lapen update aponang nilo polte Elitum update igwer nang po jalalo asila isonsoni la important documents aputhak nang litumhan nang kethan ponji la bangke la answer no nasi domi thak me kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long ke lagara do alfans tami nilin pen kardom